Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama sifah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd, para masyayikh, para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, kong-langkong sè molja Kiai Mursyidul Umam, Kiai Rahwini, Kiai Sonhaji, Kiai Haddad, Kiai Mahalli, tor rombongan pihak bisan sè rabuèpon dhâri Rabu, sè èseppowè sareng Kiai Samlan, sè molja Bapak Kepala Dhisa Batang-Batang Lao', serta Sohibul Hajah Pak Musahwi sareng Bapak Abdul Jamil, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâ undangan sè sami-sami molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanto bhâi Pak Musahwi, Pak Syafiq aromasa cè' bhungana atas terselenggarana, terlaksanana sala sèttong syariat Islam sè araopa'aghi perkawinan antara Nur Khalid Syafiq sareng Nevita Nur Indasari, sè ka'dimma para tarètan prosesi akad nikana antara Syafiq sareng Nevitri Nur Indasari ka'dinto èlaksana'aghi ghellâ' pagi sekitar pokol 7.30 pagi. Ngemmès du'a barokah para ajunan sadhâjâ, malar moghâ akad nikah sè ampon èlastarèyaghi ghellâ' dhâddhi aqdun mubarakun mardiyun, akad nikah sè èridhai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aqdun mubarakun ma'sumun, akad nikah sè èlindhungè sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor malar moghâ akad nikah sè ampon èlastarèyaghi panèka antara Ananda Syafiq bân keluargana, Nevita Nur Indasari, aropa'aghi akad nikah yang pertama dan yang terakhir. Artèna ta' kad-ngakadhâ polè, èpanalanggeng sampè' akhèr hayatta. Amin. Para ajunan, karna judhu nèka sè ngator Allah. Sè nanèng Allah. Judhu panèka Allah sè nanèng. Allah sè ngator. Para ajunan, mèla dhâri ka'dinto kita cuman serba punya ikhtiar. Ca'na kana' mangkèn andi' estimate pangaterro. Al-insanu bit tafkir, wallahu bit takdir. Manossa nèka cuma serba andi' rencana, ikhtiar. Sè nantowaghi sadhâjâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana, kalabân bâdâna papangghiyân, kita menyaksikan nèka para ajunan sadhâjâ salameddhân akad nikah. È ka'dinto panèka para ajunan sadhâjâ torè sami-sami du'aaghi, dhâr-mandhâr Ananda Syafiq sareng Ananda Nevita Nur Indasari, karena keduanya panèka sami-sami produk pesantren. Syafiq santrè, sè binè' santrè. Subhanallah, nèka luar biasa. Kaulâ ghellâ' ngoca'aghi neng è Rabu. Nèka para ajunan è bâktona lastarèna, bâkto pamasrahan. Karna kaulâ sè èpakon ghellâ' nèka masra'aghi bân Pak Syafiq è ka'dinto. Kaulâ menyampaikan karna padâ santrè. Ca'an kaulâ nèka padâ moso langka' bân polon. Nèka para ajunan setel nèka. Sè lakè' santrè, sè binè' santrè. Nah, mon pon padâ santrè, insyaallah ta' berrâ' jhâlânna panèka, ma'. Nèka jhâ' mungkin orèng nèka ananggâlâ, nèka ta' berrâ' salajân nèka para ajunan sadhâjâ. Insyaallah, kaulâ ngabâsaghi kedua belah pihak akatona ka susu sè dhuliyâ malem panèka. Laèn modella panèka. Mèlana kaulâ selaku kiyaèna Syafiq harus tahu diri. Ajhâ ta' nèng bit-abit. Bawa pengalaman. Ra-tarètan sè sami-sami moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng anèka panèka èparèngè duwâ' kanè'matan bân Allah. Nomor sèttong nèka mawaddah, nomor duwâ' rahmah. Mawaddah nèka artèna cinta kasih. Dâ' nèka. Nèka jhâ' sala'aghi, sala sèttongnga ta' narèma jârèya. Can si Syafiq tadâ' rèng binè' raddhin kecuali kau, sayang. Si binè' Nivita Indasari juga bilang kepada Syafiq, "Rasanya sih tidak ada orang laki-laki yang tampan sedunia." Abuh, pas alam dunya kecuali kau, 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 kau. Para ajunan, è bâkto mawaddah panèka, nyara-nyaraan panèka para tarètan rèng Madhurâ, nyara-nyaraan. Can rèng Jhâbâ berbulan madu. Nèka para ajunan sadhâjâ. Nèka ta' abit. Cong, Fik, ta' abit, Na'. Ta' abit. Ya, palèng la sabulân, 2 bulân, 3 bulân. Palèng abit sataon. Maghi nyara-nyaraan, Ma'. Masya Allah. Dunia milik kita berdua. Orèng laèn ta' pamèlo ka aroma. Nèka kata-kata, nèka para ajunan sadhâjâ. Nèka kata-kata mubalaghah, nèka can santrèna para tarètan. Nèka, maghi nyara-nyaraan, Masya Allah, la ilaha illallah. Ajhâlân, numpa' sepeda, numpa' sepeda motor leddu'. Ayo numpa' sepeda èngkol. Ta' tao jhâ' ongghâ'ân, ta' èbâghi toron jhâ' sè binè'. Anapa? Gengsi. Salanjhângnga nyabâ entar ka pèng-kopèngnga. Can sè binè', "Mas, toronna, Mas." "Enjâ', toron." Anapa engko'? Para ajunan, abu, ajhâlân lem-malem. Sè ajâ masih ter, ta' èpatè sakalè, jhâ' èpettè' terros. Can sè binè', "Mas, apa ya padhâng sènterra? Lekkas tadâ' baterena, Mas." "Boh, urusan batere bâdâ tokona, Lè'." Sih. Mon labu dhika dâ' remma. Masya Allah. Tengnga'è dhulâng, ghi' nyara-nyara. Bânnè ta' tao ngompa'. Jhâ' nè'mat dâri paparèngèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wuh. Nèka para tarètan. Wahai Syafiq, itu ndak lama, Nak, mawaddah itu. Nanti salana ollè sataon, 2 taon, abâ'na polè lekkas ètakdir bân Allah andi' ana'. Ngandung. Abâ'na polè kandungnga kandung kabher. Sè bârâ'. Abu, berrâ'. Iyâ bâs dâri adâ' ta' ètemmo model la. Iyâ bâs dâri èrèng ta' kala orèng nyabu jidur. Tèdung napa nga' tèmbhângan. Masya Allah, nah, di situlah masuk pada dekade kedua sè anyama rahmah. Rahmah. Cinta tadâ', rahmah bâdâ. Rahmah nèka nèser. Nah, padâ polè dhing andi' ana' tong, duwâ', tello'. Ajhâlân sè anyama sènter ta' patè-pettè' jâ' la. Alèmbâ yâ. Ngoca' sè binè', "Mas, pettè', Mas, sènterra, Mas." "Iyâ, ta' la apal, yâ." Laèn ta' laèn? Laèn tèmbhâng lambâ' ghi' nyara-nyaraan. Alèmbâi. "Ai, mè' labu, Mas." Ngabâs matana. Lari, yâ. Termasuk dekade kedua, di situlah akan terjadi rawan tokar. Bâh, tarètan. Sanajjhân kèyaè bân bunyi, atokar ghi. Kèng ghun ta' la-bâlâ. Todus ka santrè. Masya Allah, apana polè mon pas dâteng pangajiân tengnga-tengnga malem rowa. La èbiyâ tobir ta' nèng dâ', cè' malem arèya. Para ajunan sè sami-sami moljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di situ akan terjadi rawan tokar. Tapè, karna sè duwâ' nèka, nèka para ajunan sadhâjâ andi' bekal santrè, insyaallah, salajâna tokar ta' sampè' fatal. Karna kedua belah pihak saling menerima tor memahami bahwa can Syafiq rèng binè' nèka andi' kalebbiyan, andi' kakorangan. Can Nivita, Syafiq nèka salaku rèng lakè' andi' kalebbiyan, andi' kakorangan. Nah, manakala sebagai santri, di situlah akan saling mengisi kedua belah pihak. Para ajunan sè sami-sami moljâ'aghi Allah. Mèla tarèdu'aaghi, ter-manter ana' sè duwâ' bâ'na barokah èlmona. Disiplin keilmuan yang dimiliki sareng ana' sè duwâ'. Ta' walaupun ca'-oca'an sakoncon obu èlmo sè èkaollè, Manakala èparèngè barokah, insyaallah, kaulâ yakin, tarètan, berada di tengah-tengah masyarakat, di mana pun saja berada, bhâghus bâdâ neng tang-bâtang, otabâ bâdâ neng è rabu, atau berada di mana saos, è bâdâ ka'dimma saos, manakala èparèngè barokah, sanajjhân ca'-oca'an sakocon obu' bâdâ èparèngè barokah, dia tidak akan lupa akan predikat abâ'na sebagai santrè. Bâdâ dhâng-kadhâng mangkèn nèka ghun predikat yang ghun neng pesantren. Dhâng molè, dhâng la ambu, pas la matinggal santrè. Ghânèka bânnè santrè ongghuwân, teppa' ka santrè bâu. Naudzubillah. Santrè nèka matèm tello'. Bâdâ santrè ongghuwân, bâdâ abâu santrè, bâdâ santrè bâu. Naudzubillah. Para tarètan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah. Nah, manakala èparèngè barokah èlmona, berada di tengah-tengah masyarakat, kaulâ yakin bisa mewarnai, tidak sekali-kali diwarnai oleh situasi dan kondisi. Insyaallah, kaulâ yakin akan menjadi ikan yang hidup, tidak bakalan menjadi ikan yang mati. Dhâddhi, ma' jhuko' odi', jhuko' odi' nèka tarètan ècabbhur ka aèng accèn tidak akan terpengaruh ikut asin, ta' noro' accèn. Ècabbhur ka aèng tabâr, ta' noro' tabâr, ècabbhur ka aèng manis, ta' noro' manis. Nèka para kowat akan pandiri'anna. Nèka mon jhuko' odi'. Contona, coba jhuko' sè bâdâ è tasè' ka'rowa. Padahal la polowan taon ka'rowa. La atosan taon ka'rowa. Ma' ta' jhâjhâl pas pèghâ' anu napa pancèng otabâ sèro' otabâ jhâring, pas ghuring, jhâ' palappaèn, jhâ' bujâin. Mon ta' cèya, yâ. Padahal aporong bân ratona bujâ ro, è tasè' ro. Ma' cèya, jhâ' odi'. Bhidhâ bân jhuko' matè, ma'. Mon jhuko' matè, tergantung dâ' remma ca'na sè ècabbhur. Mon ècabbhur ka aèng accèn, noro' accèn. Ècabbhur ka aèng tabâr, noro'. Ècabbhur ka aèng sè cèlo', noro'. Ko' terpengaruh? Karena matè. Mèla du'aaghi. Dhârmatana ana' sè duwâ' panèka para ajunan sadhâjâ, èlmona parèngana barokah, sehingga bâdâ tengah-tengah masyarakat dhâddhi jhuko' odi' bânnè jhuko' matè. Amin. Sè nomer duwâ', torè du'aaghi, dhârmatana parèngana barokah omorra. Sisa omor paparengngannèpon Allah, èghuna'aghina kaangghuy ngabhâktè dâ' ajunannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syafiq sadar, Nivita sadar bahwa kehidupan kaodi'na abâ' ta' abit, bhâkal matè. Nah, karena abâ' ta' abit bhâkal matè, nah, di situ sisa omor paparengngannèpon Allah, èghuna'aghina moso abâ' kaangghuy ngabhâktè dâ' ajunannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padâ lebur berjamaah, Cong. Bâ'na, Cong, Bhing, èpondhuk, èdoktrin kaangghuy lebur berjamaah. Nah, asokkor, na'. È dinna' ya' bâdâ mosollana. È Rabu ghellâ', adhu, kaulâ cè' pèrakka, ma', cè' sennengnga. Ghellâ' napa ka è Rabu, adhu, bâdâ mosollana, bânnya' napa Qur'an, Qur'an. Alhamdulillah. Enjâ' ta' tacorok, jâ' Syafiq. Ollè Nikita panèka, Devita panèka para ajunan sadhâjâ. Nèka para ajunan. Allah, bânnya' Qur'an, Qur'an sè artèna nèka para ajunan, nèka neng è mattowana Syafiq ka'dinto, insyaallah min ahlil ibad, min ahlil Qur'an. Amin, Allahumma. Hadirin sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah, panèka para tarètan bân kaulâ yakin Syafiq nèka ollè Nikita Nevita bânnè sakèng karna kecantikan. Syafiq nyarè rèng binè' bânnè sakèng karna karaddhinan, bânnè sakèng karna body sih. Bâdâ dhâng-kadhâng na'-kana' mangkèn sè èsarè raddhin body. Bodyna body kutilang. Napa kutilang? Kurus tinggi langsing. Mon ghun karowa sè èsarè, ta' kèra abit, jâ'. Contona, para artis. Congo' artis, Masya Allah, bongkar pasang. Ta' abit berapa, sabulân, 2 bulân, ah, adâ' la ghântè la. Masya Allah. Kenapa? Karena mereka ta' noro' tuntunan Rasul. Can Rasulullah, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Ini ya. "Arba'un min sa'adatil mar'i an takuna," è antarana "an takuna zaujatuhu shalihatan." Bâdâ empa' macem untuk kaangghuy nojjhu kebahagiaan dalam rumah tangga. Rumah tangga bisa bahagia, bisa harmonis, bisa mapan, bisa saè, manakala memenuhi empa' faktor. È antarana, "An takuna zaujatuhu shalihatan," andi' binè shalihah. Shalihah. Shalihah panèka bânnè ghun sakadhâr nyaman. Tapè shalihah, can Qur'an, "Fashalihatu qanitatun hafidhatun lil ghaibi bima hafidhallah." Rasulullah ta' adhâbu an takuna zaujatuhu jamilatan. Mon nyarè binè' bân sè raddhin, bhunten, tapè shalihah. Allahu Akbar. Insyaallah bahagia rumah tangga panèka. Nah, sanèka jhughân Nivita. Asokkor na' bân ollè Kholis Syafiq. Bânnè sakèng karena ketampanan, kegagahan daripada Syafiq, tapi justru insyaallah Syafiq minas shalihin. Karena sekian lamana bâdâna è pondhuk, nèka ta' nyakè'è nèka para tarètan. Dhâr-mandhâr kalabân modal kadhi panèka, nèka para ajunan, nèka dhâddhiyâ hubungan sè samporna, suami istri samporna bâdâ di tengah-tengah masyarakat. Sè nomer tello', torè du'aaghi, dhâr-mandhâr parèngana barokah rajhekkèna. Rajhekkèna parèngana barokah, na' sè duwâ' nèka, Ma'. Perlu diingat, wahai Syafiq, Nivita, rezeki itu, Cong, hak prerogatif Allah. Sè ngator Allah, sè nanèng Allah. Rezeki yang ada pada kita itu adalah semata-mata hak pakè', bânnè hak milik, bânnè andi'na abâ', tètèpan dâri Allah. Mèlana abâ' èparèng andi' dhunnya, jhâ' ko'-mangko' abâ' ta' noro' andi' dhin Pangèran. Duh, jhâ' dhâng-kadhâng mangkèn, masyaallah, dina kadhung andi', adâ' komak angèng karato', adâ' ommat angèng engko'. Ècabut-ècabut dhunnyana, tho'-karètho' persis bân katho'. Cermet kok. Iyâ. Ghi' jhâjâ, masyaallah. Sè nyama sè kanan, sè nyama ghellâng, kadinjingan para' napa ka cèngkolla. Sè kacèr ghellâng rantai. Abu, sello', sè kanan pa'-empa', sè kacèr pa'-empa'. Dâri sakèng nèka para tarètan bârâyina rèng binè' panèka, Ma'. Sè nyama sello' dâri bungkèl sampè' ka konco. Rèna, rè. Dâ' iyâ kèya, rèna. Ella dâri bungkèl sampè' ka konco, ta' bisa nerko. Persis kocèng sè nyakara. Du lebur. Masya Allah, Masya Allah. Pas sentar to sontello, kalong serret ngelandut, ngelandut, ngelandut. Persis sampè' sono. Bi' talebbi, rowa. Bhârâng napa sè bi' talebbi ta', bhârâng napa sè bi' talebbi ta' lebur? Tamaso' pangajiân, bi' talebbi nya'-bânnya' dâllu, ta' lebur kèya. Mèla jhâ' jhâng-lanjhâng pangajiân. Para ajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah, sènga' na' angghuy apa bâdâna. Ya, bân rejhekkè bânnya' bân Allah, sokkorèn, Cong, Bing, sokkorèn, alhamdulillah. Awas, jangan sampai sombong. Nomor dua, èparèngè rejhekkè bân Allah sakonè', ya sokkorèn kèya. Tapi ingat, jhâ' sampè' ango'-ngo' ka sè aparèng Allah. Urusan rejhekkè, urusan dhunnya, mala kasokan nyokkorè nè'matta Allah, Cong, Bing, jhâ' ngabâs sè atèngghiyân bân abâ', ngabâs sè amabâ'ân bân abâ', mala abâ' kasokan nyokkorè nè'matta Allah. Mangkèn nèka bânnya' ècapo' panyakèt lambung. Anapa sabâb? Ta' nyokkorè nè'matta Allah, korang nyokkorè nè'matta Allah. Marèna bâdâ tatangghâ kellar abângon roma, bârbek tabu' la. Bârâ la. La wâ'-wâ'ân. Tiba ka dokter, lambung. Masya Allah. Bâdâ tatangghâ kellar mellè sepeda motor, ah, èrasanè. Iyâ, ta' paèlan. Parèng sukses alako bâdâ Jakarta, teng-dâteng pas mellè sepeda motor anyar, èparè'-dârè' ka bâdâ ka tèmor, ètompa' ka dâjâ ka lao'. Jhâ' nowa ètontonna. Ta' abis pikir orèng mon ècapo' panyakèt Irian Jaya. Wuh, Masya Allah. Nènga', Cong, Bing. Bâ'na jhâ' ngabâs sè atèngghiyân bân abâ', ngabâs sè amabâ'ân bân abâ', mala abâ' kasokan nyokkorè nè'matta Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, terakhir. Siap-siap, molèya la. Kaulâ ta' patè, anu, parcajâ, dan laèn model arè. Panas, iyâ. Masya Allah. Dâ' kipas, ya. Kipas alam ini. Mon kan jârèya èseddhi'ân kipas. Akarettek sampèyan, jhâ' bit-abit makè. Massa' dhâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè terakhir, torè du'aaghi, dhâr-mandhâr nèka asareng ridhâna Allah, Syafiq èparèngana ceppet andi' keturunan. Karena ana' nèka sè ngator Allah jhughân, Pak. Ana' nèka sè ngator Allah. Ta' sadhâjâna orèng akaluwarga masih andi' ana'. Èngghi. Bânnya' orèng akaluwarga, molaè dâri akaluwarga sampè' seppo, sampè' sèdhâ andi' ana'. Bâdâ? Bâdâ andi' ana'. Molaè akabin 13-an taon sè andi'â. Bâdâ? Iyâ, kaulâ. Bâdâ, iyâ, la. Kaulâ la 12 taon. Nèka ana' kaulâ noro' sè bâto'an nèka. Nèka. Nèka ghi' buru akabin. Ya, 12 taon sè andiya. Boh, mon can pèkkèr sataon matoron. Bânnè ta' tao carana. Boh, ghi' ta' èparèng bân Pangèran. Apa dengan bermacam-macam cara. Boh, maksodda nyo'on ka Pangèran. Bânnè nyongsang nyonglet rowa bânnè. Allahumma shalli ala Muhammad. Parajunan sè sami-sami èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abuh, pon sana pancara. Allah, la ilaha illallah. Coma ta' ètakdir bân ta' èparèng bân Allah. Sampè' 12 taon. Coma alhamdulillah. Sè bâto'an nèka bân kaulâ karana 12 taon, pas èparèng bân Allah, bi' kaulâ ènyamaè sakalangkong. Nèka sè noro' mangkèn. Sakalangkong. Sakalangkong rèng parèngnga sè rajâ, Pangèran. Artèna, syukran jazila. Yâ, ma' bânnè sakalangkong, kana. Ollè sataon, bâdâ polè. Mara. Duwâ' lang-lang adâ', yâ. Bi' kaulâ nyamaè Izzul Marami. Nèka kamoljâ'ân sè samporna. Sè nomer tello', ollè 2 taon, bâdâ polè. Masya Allah, lakè' kabbhi tello'an panèka. Karna nèka kaulâ apèkkèr, karna terakhir, ana' terakhir karna sadhâjâna èoperasi pas steril bân dokter, kaulâ pas apèkkèr, oh, rèya mungkin nikmat Allah sè èparèngaghi ka abâ' yang telah ditentukan sejak zaman azal bân Allah. Mèla bi' kaulâ nyamaè Ni'mal Maula Al-Azali. Jadi sè partama, syukran jazila, yâ lok azil, Izzul Marami, yâ lok izul, Ni'mal Maula Al-Azali, yâ lok azal. Jadi azil, izul, azal. Para tarètan sè sami-sami, kaulâ ana' la lèma'. Ta' dhuli andi' kaulâ ngala' ana'. Dhika noro' kèya mangkèn. Molaè omor 4 bulân. Parajunan sadhâjâ ana' angkat nèka sèttong, sè partama pas kalabân palantara mondhut, alhamdulillah pas èparèng, tello'an. Pas sè terakhir nèka sè nomer lèma', nèka pottrana ponakan kaulâ, ana'na ponakan nèka, pottrana Kè Ilyasi. Nèka parajunan keluargana Kè Ilyasi nèka bi' kaulâ sapopo. Rajina nèka ponakan. Dhâddhi ana'na Lè' Yasi panèka kompoy kaulâ. Coma nyoso. Rodok ka keluarga kaulâ. Dhâddhi nèka mahram para tarètan. Hadirin sè sami, dhâddhi mahram satarètan kan kasokanna Allah. Padahal ghu nyoso. Nèka bâbâteng karakterra padâ pas bân kaka'an panèka berarti. Subhanallah. Alhamdulillah, mandhâr bân Allah ceppet andi' keturunan. Kèmon kaulâ ngabâsaghi, lekkas katon deh. Laèn modella katon. Nah, parajunan sadhâjâ lerres dhâbuna penerima sè dâri sapa, dâri ka'dinto, dâri keluargana Syafiq Lora Pasèra ghellâ' èpakon sampè' salusin, jân. Can Syafiq, siap. Mon Syafiq la iyâ bhâi. Sè nyandheng arèya. Rajunan, sè sami-sami, ghi' mangkèn la. Kadhâng katè tegghu' yâ la. Anèka. Ghi' mangkèn pola katè lidul-lidèn. Ai, ma' ta' tolè ambu, Kèyaè. Nah, kaulâ selaku kèyaè berpengertian, maka ta' abit kaulâ tor-mator. Nèser ka mantan panèka para ajunan. Ingin menyaksikan nikmatta, kanikmatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu ma, ma' onèng sampèyan, akad nikah nèka sunnatur Rasul. Sejak Nabiullah Adam alaihissalam. Nèka para ajunan. Dhâr-mandhâr bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhi kasampornaan sè samporna, rajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto, sakadhâr, korang langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.